You guys do not know how grateful I am today. With 200. Oh. And I use the 200 to go and buy beans. Now, now, now. Hi guys, my name is Miss Gato, and we are going into the street to disburse this 200,000. A kind-hearted fan sent this money to me last night on Instagram. He said, "Please don't mention my name. Let me remain anonymous. But please take this money to the street and share it to those that are finding it difficult to afford food." So now we are going to start from where we used to shoot. This woman, she has been nice to us. She's an amazing person. There is no time we will come to her place and shoot that she will squeeze face like this. She no dey do am. She's ever cheerful. We go come, e go leave im house open for us. We go shoot any time of the day at all. So we want to start from her now to appreciate her. This is our own little way of saying thank you, because they say charity begins at home. At home, yes. So make we begin from grassroots. Na wetin we want to. So now we are going with our team. This is my friend Precious and my friend behind the camera, Honey Wheezy. Please, guys, follow us as we go give her a surprise. She doesn't know we are coming. Let's go. Knock, knock. Yeah, mommy come. She dey. We wan see am, abeg. Na you be wetin, PA? She's doing more. She's not outside here. She's not there outside here. Abeg. Mommy dey do momo, you dey sleep. Eh? Good afternoon, ma. Yes, ma. How business? Ẹ má bínú, ma. We say make we come give you small surprise today. You know say na you dey leave your place for us, so we dey use dey do video na. We say make we bring small thing for you today o. No vex. Ma, help us manage am. Thank you. Thank you. No, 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 no be because of say you dey let us use the place. Na because of say we wan do am. Abeg, e no much. Just help us manage am. Abeg. Ṣé manager video mi ni? Ẹ jọ̀ọ́, help us manage am, abeg. It's small. When big one come, we go still remember you. Yes. Na the heart na im matters, because you no even know whether we go come here today, but you dey allow us dey use your place. Eh? Thank you. Thank you. Thank you. God go bless you. Amen. Ẹ bá mi kí wọn, ẹ ṣé o. Thank you. Ẹ máa rí ṣe o. Amen. Amen. Thank you, ma. Ọkọ ọba àjábọ̀ ní bí agbára. Àmín, àmín. Ẹ ṣé gan. Thank you, ma. Thank you, ma. Olúwa wà pẹ̀lú yín. Àmín, ma. Thank you. All right, Esther. Moving on. So we reach this woman shop. When we call her, her shop neighbors dey say, "Na prank o, na prank o." We say, "No, we no dey do audio giveaway, na real." You understand? She come dey happy, even though say she never dey sure. Her shop neighbor sef come join enter the video. Gbogbo wa lájọṣepọ̀. Gbogbo wa ní o. So one of our fan for Instagram, he send us money, say make we give people wey need am. Okay. You understand? Yeah. Make we share 10, 10,000. Okay. So we feel say you go need am, make you take support your business. Okay. Na why we bring this 10,000. Manage am. Thank you. Ọ̀fẹ́ ni. Kò ń ṣe prank o. Ẹ ṣé o, ẹ ṣé o. Ẹ ṣé o. Aláàánú máa dùn o, ẹ ṣé o. Ẹ ní ṣíṣe, bá wa dúpẹ́ lọ́wọ́ àwọn fans yìí o. Wọ́n ṣé o, wọ́n ṣé o. All right, thank you. Ẹ ní ṣíṣe. All right. Àmín ma, àmín ma, thank you. Ẹ ṣé o. All right, thank you. Ẹ káàsán. Good afternoon, ma. Today we say make we come surprise you small. We bring small surprise for you. Mba o. Susan, you know say you dey nice to us well well. Sometimes we go come shoot, we go come collect water for credit. You know say the hustle no easy, you dey support us. We go collect water for credit, we go collect drink for credit, no be alcohol o, soft drink for credit. She go give us. Anytime we get money, we go come pay her. So we say make we use this one tell am thank you. Na 10,000, help us manage am. Thank you very much. You're welcome. Thank you. God will bless you. Amen. Amen. Thank you. Thank you. What you cho? Thank you. Thank you so much. God bless you. God bless you. Thank you very much. Next time.